Hello, nan dam cio hna maw? October ni 30 zing thawngpang kan ruat ṭhan hna lai. Thawngpang tuzing kan ruah ding cu Hakha khua chungah atu hi breaking um maw, kahdohnak um maw timi kong kan ruah hna lai. Thantlang hin tai lei me kan panh, sunglei timi kan ruah ṭhan hna lai. Le Myo Hlan zei dirhmun lei dah panh timi zong kan ruah ṭhan hna lai. Le thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin kan chim bantukin kan YouTube channel hi The Chinland Information kan rianṭuannak a kau chinchin khawhnak ding ca tiin YouTube channel kan sermi a si bantukin subscribe, share le like rak kan bawm ṭhan rih u. Subscribe tampi rak kan tuah piak rih ko timi kha hmasa bia van chim sai van chim hmasa ka duhmi a si. Asicun thawngpang ka lut lai. Atu hin Thantlang Hakha khuachung Hakha khua lei Hakha lei khuasi khuasi lobo lei ah kahdohnak um cuahmah lio si. Kan pasal ṭha hna ca thlacam piak hna usih. Breaking news si. Khuasi lobo Hakha lei ah Chinland Council ralkap le sac ralhrang an kap cuahmah lio si i atu hin Hakha lei zong kahdohnak biatak tein an siam cang. Cun Thantlang zong biatak tein kahdohnak kal cuahmah lio si bantukin Hakha lei kahdohnak biatak tein an siam ve cang caah Thantlang lei pasal ṭha hna ca zongah ka ti la kahdohnak kong he pehtlai in an caah an rian a foi chin thluahmah cang timi zong ka van chim chih ka duh i atu ka chim khomi cu Hakha kong ah Hakha lei khuasi lobo lei ah sac ralhrang le Chinland Council ralkap an kap cuahmah lio a si timi kha mipi sinah thawng ka van thanh khomi si law kan pasal ṭha hna caah fakpi in kan umnak cio in thlacam bawm cio hna usih timi kha chim ka van duh. Mah kun pehtlai Hakha lei ah kahdohnak um caah Hakha mipi zong ralring te um hna usih. Sac ralhrang cu uthrut an si bantukin minung thluak a keng lomi an si ti lo caah thil ṭhalo met hriamngan kan ti ko la cu asilole vanlawng pakhat khat zong a hman khawhmi a si caah hung paoh ralring te um hna usih law ṭhudir zia thiam hna usih timi kha kan sawm chih duh hna. Mah kong he pehtlai in ralring te um hna seh ka ti tikah nan thinphang seh ka ti nak si lo. Mah le himnak ding caah ralring hi a ṭha bikmi si caah ralring te um cio ko hna usih. Hakha khuasi lobo le kahdohnak um a um lio a si timi kha October ni 30 ah kan chim kho seh law mah kong he pehtlai in Thantlang kan dirhmun si dah law Thantlang kan dirhmun hi zan zan tiang ah sunglei kan pan lo kanmah nih kan nam thluahmah cang ko hna. Tai lei kan pan cuahmah lio a si. Thantlang khua chung kong he peh thawngpang he tam mipi sinah chim awk a ṭha rih lo caah tam ka van langhter rih lo na a si. Asinain kan chim khomi cu atu October ni 30 tiangah Hakha lei siseh Thantlang lei siseh sunglei kan pan hrimhrim lo tei lei teinak lei kan pan cuahmah cang ko timi kha mipi sinah thawng ka van thanh duh mi a si. Mipi kan thazaang der hrimhrim la seh. Hakha ah sac ralhrang tlawm tiang lu ruangah kan hnabei dong hlah seh law kan lawng dong hrimhrim hlah seh. Pathian nih a kan dirpi. Teinak le kan phan. A methil tampi kan chu cang hna i sac ralhrang zong tlaihmi tete an um cang i sac ralhrang zong zei ka ti la thami le nawnmi tete le kan hliammi hna zong tampi a um cang ko caah kan Chinland Council ralkap nih teinak lam pan cungah ko mipi kan thazaang der awk a si lo timi ka chim ka van duh. Cu Myo Hlan ca thawngpang chia pakhat a chuakmi cu Myo Hlan zong sungzatlaknak lei ah Kawlrampi ah pan thluahmah cang. Kawlrampi lawng si loin vawlei vawlei mipi nih Myo Hlan hi a lam an phi thluahmah lio a si ve cang. Atu zong British cozah nih British cozah nih Myo Hlan hriam hriamnam a bawm tawntu thil ṭhalo kong he pehtlai in Myo Hlan ca rian a ṭuanmi ram panga zong British cozah nih a phi cang. Dantatnak a pek cang hna. Cucaah Myo Hlan zong tluk in rian a ṭuan kho ti la lo i Myo Hlan zong tluk in a cawlcang kho lem ti la lo. Ramdang lei tete cu hlan i a rian ṭuanṭi pawl kan ti ko la cu mah pawl nih bawmnak an pek peng hriamngan hriamnam an pek peng caah khan Myo Hlan kha atu lio a naite hrawng kha biatak te rian a van ṭuan khawhmi a si. Atu cu dantatnak an pek ve cang hna caah Myo Hlan ca zong hi a fawi ti la lo i a duhning paoh in jet fighter siseh bomb siseh drone siseh a duhduh a hmang kho lem ti la lo timi zong kha mipi sinah van chim chih ka duh i Myo Hlan cu Taluk le India nih sipuazi tuahnak ah an hmanmi Kawlram cu Myo Hlan le zeikatila India le Taluk nih sipuazi tuahnak ca kan Kawlrampi hi an hman caah lawlaw seh an van bawmmi kha si. Le atu cu Myo Hlan ca zong ah hin lam a pit thluahmah ve cang ko. Myo Hlan zong thawngpang chiat lei a pan cuahmah i sungzatlaknak lei lawng te a lut cuahmah ko timi kha chim ka van duh. Cun mah lawng si lo Min Aung Hlaing lawng si loin Min Aung Hlaing he rian ṭuan ṭi cu lawng mah lawng si loin kan Chinram a zuar cuahmah mi cu lawng si loin hin tluk dothlennak Kan tuah cuahmah lio ah kan ram hin tluk sersiam a har lio ah kan ram ah mipi kan mitthli a luan cuahmah lio ah nuam ngai i a um i hruaitu tampi le nuam ngai i amah hlawknak ruang rianṭuan mi tampi zong atu ah sungzatlaknak lam pan cuahmah lio ah a si ko. Pathian nih thil dik a ṭanmi le thil dik a kalpimi cu a hlor cuahmah lio hna a si ko. A kan dirpi cuahmah lio a si ko. Kan dothlennak kong he pehtlai mipi kan thazaang der hrimhrim hlah seh. Chaw le va siseh kan tuah khomi rian cio in kan ram le kan miphun caah ṭuan cio hna usih timi zong kha ka van sawm chih duh hna i nangmah zong na umnak hmun in Chinland ralkap na si i Chin ralkap na si, hriamtlai lawng ralkap an si lo. Kan dihlak in ralkap kan si dih i kan dihlak in kan ṭuan khomi kan ṭuan cio hna lai, kan bawm cio hna lai. Thazaang derlei pan lo in thazaang ṭhawn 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 lei tu pan hna usih law sungzatlaknak lei kan pan hrimhrim lo, teinak lei kan pan ko. Thantlang rauh hlan ah mipi thawngpang ṭha kan than te ko lai timi zong kha tuzing ka van chim kho mi seh law tuzing ka October ni 30 kun mipi he bia kan ruah khomi cu mah vial si seh law tuzan tu ah The Chinland Information page ah Kawlram na zipariat ah thong thawngpang dang kan ruah ṭhan te hna lai. Tling deuh tein ka van chim kho ka van zuam te lai. A donghnak ah chim ka van duhmi cu kan YouTube subscribe, like, follow rak share rak kan phil piak hlah timi khan ka bia ka donter ka lawm.